utamaanipun maos Fatihah lan kulo menika menanamkan tauhid wondene si Falak lan Anas nika nyikiraken para jin lan setan kesanipun boten ngridu anggen kula panjenengan donga lan kirim donga dumateng almarhumah Bapak Mbah lan Bu kula sedaya. Ilahi anta maksudi firidallahu lillahi al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadarat mungkin sebab syawab. Wa malaikatul mubarakah. Bersyukur. Wa ya. Arab. Syahidul lahul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sisa Firidallahu lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu
ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad La ilaha illallah Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad La ilaha illallah Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas La ilaha illallah Allahu akbar Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Alhamdulillah. Mugi-mugi anggen kita mas patek kepala anak. Barokahipun kasujakan dumateng almarhumah Bapak Ibu kula sedaya. Mbah Landang lan Mbah Wedo, para sedulur kita
kempalaken kalian ingkang ahli saleh pun paringono nur kuburipun dipun dadosaken pertaman syurga kuburipun lan dipun catet dipun terami amal-amalipun ingkang sae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah ya lil bariyah Allah. Para derek kula sedaya jalar istri anom lan tuwa saben wektu padha ilinga umpung isih urip ing donya ilinga yen ana bimbalan yen wis takara kena wakilan saben wektu tangga padha nyawang karo nangis kaya wong nembang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badriyah Allah. Tumpaane kereta Jawa roda papat rupa menungsa cucukane omahku tanpa bantal tanpa kelasa ditutupi anjang-anjang dan uruki siniram kembang ora sana ora kadang mung awak wis dadi batang. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah. Muga salah syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kados dinten padatan saderengipun kula mbabar mukadimah. Gusti kula nyuwun dumateng paduka. Ugi ingkang rawuh wonten ing majelisan menika ing dalu menika. Sepindah panjenengan panjenengan utawi paduka. Ngapunten dosa-dosanipun. Dosa ingkang ageng lan alit ingkang dipun sengaja lan boten dipun sengaja ingkang samar lan ingkang katon. Paduka ngapunten sedaya Gusti. Ingkang kalih Gusti panjenengan ingkang Maha Rahman lan Rahim paring welas dumateng ingkang rawuh ing dalu menika lan keluarganipun dengan tambah rezeki ingkang barokah lan halal dengan banyak tambahan ilmu ingkang bermanfaat
Sedaya menika kula kangge tambahi sang ibadah dumateng paduka ya Allah ingkang maha muksid. Kula nyuwun sih kawelasan paduka. Dengan singkiraken simpat dengki iri lan srei tebehaken saking panggodane jin lan setan dengan tuntun dumateng margi ingkang leres dengan rukunaken sedaya sederek kula ing dalu menika Gusti kakung lan putri lan sakeluarganipun tebihna saking beka sengkala lan perbuatan ingkang dolim. Amin ya Allah ingkang maha latif wonten ingkang bukasan Gusti. Kula nyuwun dumateng paduka sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis arum dalu niki lumebere dumateng sanak keluarganipun lan putranipun dengan paling gampang menapa ingkang dados urusanipun urusan dunia agama lan akhirat. Amin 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 ya rabbal alamin. Kaya enteng kula lampun tungane jenengan iki Bapak Ibu. Yen dina lan dinane awan lan bengi kula tansah nyuwun dumateng Gusti. Insyaallah kangge kamulyané panjenengan sedaya. Utamane ditambah ing wilayah diparingono keselamatan dunia akhirat. Mukadimah dalu menika kanthi ira-irahan tawis judul Ibrahim bin Ishaq Al-Harbi. Jadi jeneng Ibrahim Pewata, tapi binnya yang enggak sama. Bapaknya sing boten padha. Wonten Ibrahim bin Guwang nggih wonten. Niki Ibrahim bin Ishaq Al-Harbi. Harbi tulisannya. Al-Khatib dalam kitab At-Tarikh, kitab yang ke-6, halamannya 31 sampai 32, berkata, Ali bin Muhammad bin Al-Hasan Al-Harbi, ini apa nih? Meriwayatkan kepada Al-Tarikh, maksud saya Al-Khatib dalam kitab Al-Tarikh dari Abul Husain bin Sam'un dari Ahmad bin Salman Al-Qati'i ia berkata Khatib diceritani terus genten nyeritani jadi awalnya saka niki wau Ali bin Muhammad bin Al-Hasan terus Ali bin Hasan Butuhnya ini Abul Husain bin Sam'un. Abul Husain cerita menasang Ahmad bin Salaman Al-Qati'i. Tandaan. Aku, maksudnya Al-Khatib, ini adalah seorang ulama di zamannya, merasa sangat sedih. Sedih sekali ada beberapa hari ini. Karena merasakan sesuatu hal yang tidak bisa dilihat tapi bisa dirasakan dan sangat menekan batin. Lalu aku datang kepada Ibrahim bin Al-Harbi. Pada saat datang ke Ibrahim Al-Harbi, tulisannya Harbi, untuk menumpahkan kesedihanku. Jadi saya, si ulama, maksud saya bukan saya, datang kepada Ibrahim itu karena sudah tidak kuat menahan kesedihannya. Kaya lek kula wingi pun matur, karena saya tidak bisa menahan kesedihan saya, sehingga saya mau menumpahkan kesedihan saya di makam mak saya. Padha karo ngoten itu.
Tapi insya Allah nggak jadi. Nggak oleh karo mae. Dan tetap si mukadimah Gus Rom ngentekne jatah 2 wulan. Nek malam minggune wingi ki pagi-pagi mboten gelem, kula minta jatah 2 wulan. Sabtu nggih mboten ngoten. Tidak mau sama sekali. Kenapa saya setiap berziarah ke makam kok malam hari, Bapak? Satu kebiasaan, yang kedua, saya mempunyai keyakinan sendiri, artinya pada saat kita berziarah malam, begitu hebatnya gaib datang. Yang insya Allah, kalau dikehendaki dan diridhoi oleh Allah, panjenengan iso sapa temon dewi krana ridho Allah. Itu nek dikehendaki Allah. Nek enggak dikehendaki ana kadal mengkresek nemblau wae jampang jempale. Yang jam 12 bengi sampai selesai. Gurung yang suarane gender wes. Mlakune rek kleset-kleset nyeret rambut sing dawane 1 kilometer iku. Tahu kanca kula jam mluwai bundas kabeh sikile kula sendalok ini keren maesan. Maesan padha podol kabeh. Wah, tapi seje kalau yai setan goang niku. Kendel niku. Mawa dicekel lare niku. Tapi siram banyu sik. Ora untu meneh kok. Wong untune wis entek jerel ora untu. Jadi saya datang ke Ibrahim Al-Harbi. Tujuan saya adalah menumpahkan kesedihan saya. Yang saya sudah tidak tahan sekali. Sedih, wis pokoknya jangan mentok. Setelah saya datang kepada Ibrahim, lalu ia berkata kepadaku, ganti, kan ngono wis menderita le. Saya lebih menderita. Baiklah, dengarkan. Jangan bersedih. Janganlah bersedih. Kenapa? Karena sesungguhnya Allah pasti akan menolongnya. Ya entah lewat apa. Ya entah lewat kepiting, apa enggak ngerti. Ya. Boleh lewat apa, lewat sapu sodo, apa ya enggak ngerti. Macam-macam. Itu bentuk pertolongan Allah. Asal semua yang kita hajatkan disandarkan kepada Allah Ta'ala. Jangan bersedih karena sesungguhnya Allah pasti menolongmu. Aku pun juga pernah bersedih. Bapak Ibu, Ibrahim ini adalah seorang yang begini. Ahli tafsir, ahli fikih, dermawan, arif, bijaksana, nggak tahu ngamuk. Ya nggak sombong, ya nggak congkak. Meskipun seorang ulama yang hebat, ya melok nekeran, ya melok bal-balan, arek-arek kampung, mulai isin. Piye ta? Kok tersemut rono gak dengkul mulai gak dengkul. Ngono ro carane tak temboke mau. Wong semut iki lek metu mulai nggawa ampase klopo ki ono kok. Lah kowe mulai kok dengkul tok. Balik meneh. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Kuwi maluk-maluk pisan iki. Paetane kene. Sing nyeluk yo ngono, gak telepon po. Wes.
Kita terusaken nggih. Sing penting ngaji. Muga-muga niki sangat bermanfaat nanti hikmah panjenengan serap piyambak nggih. Nggih, kula sing dongeng hikayahe para wali Allah niki. Nah, mungkin hikmah panjenengan sing mendhet. Aku pasti kan pinggir curiga. Biasanya oleh putu titik ngono wis pene kelingan putu. Nah, ya putune kan. Ibrahim berkata kepadaku, janganlah engkau bersedih. Sesungguhnya Allah akan menolongmu. Akhirnya Ibrahim menuturkan kisah kesedihannya yang sangat dalam sekali. Sebetulnya kalau ditegaskan, kowe ngono terus bingung. Aku keluwe nelongso tak kandhane. Rungokno iki ceritaku iki. Nah, akhirnya ini ceritanya Ibrahim. Seorang ulama yang tinggi sudah makrifat zuhud lagi. Ahli fikih, ahli tafsir, persis kusram. Amin. Ya. Aku pernah mengalami kesulitan ekonomi yang sangat dahsyat. Sampai-sampai keluargaku tidak bisa makan. Kadang makan, kadang tidak. Anak luru. Ulama, Bu. Derajatnya sudah makrifat zuhud. Ya. Sampai gak iso ngingoni anak bojone. Dilanjutaken nggih. Alon-alon panjenengan ringekne ditata teng mriki tarik nggih karo turu ning omah. Oh, cangkeme mesane muni ngene. Terus ana sedelut leren karo rokokan. Dikandani guwang sik tuku martabak, balik meneh. Balik meneh sakniki ceritane malih. Pada suatu hari istriku berkata, "Ya, saya yakin kita tahan, Bapak." Maksudnya Mae lan Pak itu tahan lapar-lapar. Tapi ingatlah, bagaimana dengan anak kita dua yang kecil-kecil itu? Kira-kira tahan. Kata istrinya ayu, pinter, hatinya cemerlang. Gak mudah marah seperti wong arum dalu. Amin. Ana guna kaya tiji, ya ditanjakne apa mestine. Ana akeh, nek ana turahe disimpen,
ditinggal dibelanjakne lewat jalan Allah. Bapak daripada anak kita kelaparan kalau kita sih kuat saja yang sudah tua. Orang ketang wetenge diganjel watu. Tapi anak kita yang kecil-kecil yang membutuhkan perkembangan dan perhatian kita. Jangan sampai anak kita menjadi korban. Karena orang tua yang tidak mampu memberikan nafkah. Ingatlah Bapak kamu kan seorang ahli kitab. Ambil saja satu kitabmu, jual atau engkau gadaikan. Tersentuh hatinya sang bapak, si Ibrahim Al-Harbi. Bapak Bine Al-Harbi. Iya ya benar jane. Ya sudahlah. Begini ya Bunda ya, mawarku yang cantik, tolong saya minta waktu sehari semalam saja untuk merenungkan, dan saya akan menelaah kitab-kitabku yang manakah yang sekiranya pantas untuk saya gadaikan atau saya jual. Sehari semalam saja. Usul si Ibrahim kepada sang bagaimana memawarku yang cantik? Bisakah Kakanda usul untuk menangguhkan sehari semalam saja? Iya Kakanda. Silahkan. Bapak dan Ibu. Karena seorang ulama yang zuhud dan makrifah. Ahli kitab lagi. Tidak congkak dan sombong lagi. Ora kaya dapure mursani iso bismillah sing wingenane misui goang. Minyi kemlinti. Liwat tang ngarepe omahmu balangan sandal, Bang. Apa meneh sesuk Jumat iki. Dangan ning ngarepe omahmu kono. Meskipun seorang yang berilmu tinggi, seorang alim, kadang masih mau bercanda tawa dengan teman-temannya. Main kelereng, main bola. Sehingga tidak menunjukkan jati dirinya yang begitu alim. Artinya yang punya ilmu keagamaan tinggi. Tidak ada yang menyangka. Akan tetapi pada saat diberi tugas, tuntas. Dia yes. Aku tak bedai memet. Iso 20.000. Liyane menenge. 10.000. Tak takoni le. Liyane meneng pokoke tak takoni memet. Kepitingi matane ning ndi le? 10.000. Iku kata lepu meneh. Bisa terapi juga loh. Oh, yo, apa sih? Ada kesempatan 5 menit. Jasa sedotan nih. Nah, ayo. Lima, 4, 3, 2, 1, deal. Matane ndek kelek. Aku pentakon kewan, wong takon kepiting kowe. Aku pentakon kewan.
Ya mergo 10.000. Kecuali makanya momen kalimat iki dirungokne. Kewan piting ambek kepiting. Lah iku padha karo kopi mbek topi iki. Engko ana nemet aja kuwatir, penak lek ngene. Dan dalam mukadimah malam ini Bapak Ibu, lain dari yang lain. Hikmahnya silahkan diserap. Dan di penghujung mukadimah ini nanti ada sebuah doa, tolong diamini. Karena doa ini untuk majelis. Benar ini. Ya alhamdulillah kok nemu wae. Ale ya mbok kok ya kucur lah. Yang penting ridha. Amin ya rabbal alamin. Ngene-ngene iki saking panjurunge Gusti muga-muga baik engko aja kentekan bahan amin. Datungane Gusti mbane milih baik lu bahane sak gudang. Dadi gudang karang lu tak bongkari nemu iki ni wah. Setelah usul kepada istrinya yang lemah, lembut dan cantik. Mawarku, aku mohon waktu sehari semalam saja. Jawab istrinya, iya Kakanda silakan. Akhirnya pada setengah malam Bapak Ibu. Si Ibrahim masuk ke perpustakaannya. Ada lorong kecil di rumahnya, dibentuk lorong begini ini. Ini tempat rak buku atau kitab-kitab. Dia menelaah satu persatu kitabnya. Di tengah-tengah pada saat milah-milah kitab yang pantas untuk digadaikan itu tadi, tiba-tiba ada orang yang mengetuk pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang di luar? Saya, tetanggamu. Ambek diparanin bukannya pintu. Silakan masuk. Iya, tapi matikan dulu lampumu. Kok aneh sih tamu tidak hormateni lampu. Biasanya tamu lah mesti malam jaluk lampu padang ya. Dan ini jaluk lampunya petang. Oh iya. Saya matikan. Nggih, patah ini. Dia naik lampu cempluk. Mengonil jarak. Setelah dimatikan, baru tamu itu masuk. Pada saat masuk, di sampingnya itu ada meja segini ini. Di samping rumah, ruang tamunya Ibrahim. Meja butut yang sudah lama. Si tamu menaruh sesuatu di meja butut itu tadi. Setelah ditaruh di meja yang butut, tamu itu tidak duduk, tidak apa, lalu mundur diri. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nggak ngomong, nggak apa. Setelah tamu itu kira-kira 7 langkah sudah tidak kelihatan. Entah kemana perginya karena gelap. Akhirnya Bapak dan Ibu, setelah lampu dinyalakan kembali, betapa terkejutnya Ibrahim. Di atas meja yang butut ada sebuah sapu tangan besar yang disulam indah sekali. Nggak ada. Pada zaman itu tidak ada. Sulamannya begitu halus dan indah. Menggambarkan burung dari surga. Setelah dibuka Bapak dan Ibu, ternyata sapu tangan besar itu di dalamnya berisi macam-macam warna makanan dan satu amplop uang 500.000 dirham. Saya putus sementara. Kenapa demikian Bapak Ibu? Iku oleh wong berserah diri pada Allah, kita menjalani perintah-perintah.
rukun wajib lan sunah sunai padha karo wong arum dalu lek eling lan kop aku saestu nek koper wan urip Pak oh iya saya delok rene Riko mbak siapa le? Ya mbak Pak. Oh intelijen tahan wani ya. Mbak nak colin kuburan dia wani. Uji coba le. Uji coba kelayaan. Nek enggak layak tak balik ning asalmu. Tapi poyo sedeng ya dalane. Kira-kira mboten nggih. Lah misak ngono kae. Itulah hikmahnya. Sesuai dengan permohonan doa Kusrom setiap berdoa. Allahumma yassir lana umuruna umuruddin wa dunya wal akhirah. Ya Allah mudahkan segala urusan kami. Urusan dunia, agama dan akhirat. Karena kita dekat dengan Allah. Karena kita dekat dengan yang memberikan cinta. Selalu melaksanakan wajib-wajibnya yang tidak pernah ketinggalan. Di sini saya yakin diwakili oleh Pak Karwito. Sing liyane kromes kabeh cemong kabeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luhur Pak Kar, leren gledak abis salat. Sinari mabiar bejo sing dipuju. Lanang temenan. Asar nggih ngoten. Pak Karwito asar nggih, asaran dhisik. Dengan ikhlas dan penuh kesadaran, gak wegah ganti. Toh kok ya hadis meneh. Ini bukti mewakili para jamaah yang lain. Nek wong arum dalu ngono kabeh amin. Sampai bekakasku ngilokno. Mas opo aja kok kandhane wonge gak. Wong iki biyen niku tak kandhani yo elek. Iya Pak Wito kok cepet wonten. Elek butuh abus. Ustaz cemo kabeh. Saiki mari ganteng ya. Pak Wito aku sing ganteng saiki. Ayu wong iki. Iki orang ngalembono. Shock terapi pendorong semangat bagi yang lainnya. Itulah. Kalau kita syarat dengan bacaan-bacaan yang dituntunkan oleh Rasul kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Aduh, lega. Bisa ngetaknya unek-unek lega temenan. Bukti lah penjenengan mulai kangelan iki lho Pak Wito. Dikabulno dijabah itu ning Allah. Kudu merem ae ta ya harusane. Nggih ngapunten nang turune ora kena diitung lho niki. Nek wong mboten krungu lek gero-gero Bapak. Nek winginane jan nemen manjane sampe tanggane padha ngritip nek pager. Gak biasane Pak Mur ki nangis kaya ngene. Ono apa? Aja ngono mulia ngono ku wong krungu. Ya Allah. Kita lajengaken nggih. Tujuh dia. Ibrahim nggih. Ibrahim ditatangi tamu nggih. Tamune mulai ngletakno buntelan tenan niku wau. Berarti buntelan dibuka terus isine panganan reno-reno kalih duit 500.000 dirham. Akhirnya leng putrane lek di rumah. Istriku mawar bangunkan anak-anak.
suruh makan ini. Dari mana Kakanda? Saya sendiri belum tahu. Yang jelas dari Allah SWT. Lewat tetangga kita, entah yang mana. Sehingga pada pagi harinya, Ibrahim bisa mengembalikan hutang-hutangnya. Karena pemberian dari seseorang yang tidak mau disebut namanya. Sampai di sini bisa dipahami Bapak Ibu? Hikmahnya yang jelas sopo wonge sing nriman sabar ora manyunan, ora metotokan. Ora ngambulan, ora irian. Dungane insyaallah ndang dikabul dening Allah. Amin. Ning kok iri biyen niku arek iku lho sing ngomong ki sapa? Aku lho saiki ora direken. Oh, aja ngono Bu, Pak. Malah ngempet-ngempeti lakon ibadah panjenengan. Manusia kan ada perkembangannya. Malah alhamdulillah panjenengan bisa nuntun akhirnya wong ku mau iso ngembang alam pikirane sing iso melangkah lebih jauh. Iku tegese anggen panjenengan kula wentah niku piguna. Ojo terus malah tunda-tunda nganti lek ana aku bisa ya iling. Lah kok saya ngono kok tidak. Coba. Tidak boleh, Pak. Ilang jenenge payah panjenengan ilang malahan. Engko entek-entekane dadi mawa panas. Nek panas akhirnya sak pola tingkahe tanggane ora sen malah sen. Saged diterami. Eman lho Bu, Pak, panjenengan awale tresna welasase pengin nyengkuyung wong iki cek ngene. Bareng wis dadi panjenengan undat-undat eman mergo hal yang belum dimenger. Iku jenenge disiki angen-angene disiki didorong dening diri pribadi lewat hawane setan. Elingno uji endang bantu biyen. Alasannya kan ngelingno liwat oleh bantu panjenengan pian. Sakjane setan jemplongne panjenengan. Barang wis meneh kok dongkreh-ongkreh meneh. Ayi. Met. Mentelik abu anteng. Ora mlebu kok. Jangan sekali-kali ngongkreh sesuatu yang sudah kita tanam. Layu akhirnya nek mati sing ngunduh wae mboten. Peninggalan lho, gambar arum dalu wau. Sing ero. Indah ya. Seneng. Ora ya wis tak gawe dhewe lha apa sih tawa-tawane ya. Motonya penak. Ilat-ilat Jawa. Menungso sing nandur menungso sing ngunduh. Bener napa bener. Bener. Alhamdulillah. Wong kalemat deleng nak engko. Iki jatahmu panjenengan lho iki. Nek bapakmu wis wingenane dawa tahun 87 iku. Tak anane lho mana? Saiki buyut. Potasen ngene, Bang. Kita lanjutkan Bapak Ibu. Nggih. Wis luru apa to kowe? Masih ahli zikir oleh mamer-mamer nang berkrolat iki. Sawa. Manda putih Pak, 2.500. Mboten oleh waktu, masa penjenengan ahli zikir sampai nang kene papan sing ora pantes. Karep golek badine wisane riak pamer sombong ben ujluk. Ya tidak sepisan apa sing dicangkemi raine dhewe kok mboten ta? Apa sing Islamik dhewe apa sing duwe ilmu wirid dhewe.
Kathah tiyang sing gadahi wirid kok. Wong arep dalu ora krasa lho. Wirite dijajane wong diitung diwata pinten mun Pak Witek niki. Sekarang los. Wah, akeh Pak. Pintanana Sabtu. Ana pecak dasmu. Alhamdulillah. Lah kula dhewe ora lali kok. Oh iku hak, lah kula kewajiban kula ben Sabtu ngriku ngunduh hak. Nandur pan. Ngono ganti. Halo Bu April. Salah ini orang. Wekula dhewe. Waduh. Sorry. Musuh bebuyutan gitu. Setelah paginya sudah bisa menyelesaikan hutang-hutangnya, Bapak dan Ibu, mari nyaur hutang niku lho dadakno ana tamu meneh. Iku lho Bu, wong lek atine seleh marang Allah, ora ucik-ucik sing wis kelakon, ora nanduri ning gone ati sing jenenge aja temenan. Yaiku bibit sekawite wong dadi memungsuhan mergo ora lega arep negur gak wani soal mikirata jare diwadolne saiki kalau gak gelem ndak ngene. Lah sing domongne iku wis gregeten pisan diwadolne ora dadi geger. Hati-hati. Ayi. Sih. Ya, lanangane ra ono wedokane ra ono dobel menangane. Saya sebut ahli dikir. Lho, ojo cuma nang kene tok mur. Awake nang omah ya opo sih? Langsung turu. Niku kulo. Lho satu mboten panjenengan kuwi ra iso wirid. Temenan, tapi lah panjenengan teng omah. Hebat bukan main. Tasbih. Wari wusul ses. Dadar tangane. Kok jam-jam ngene kok goreng. Oh, iya. Balik para esuk. Tasbih ngenteni iki piye ta gendeng kok ucul. Awak didol ini kene kanginan kademen. Dedek mbathep ning warung. Piye iki? Titan temen wiridne. Aku tak dadi dikutil atau. Alhamdulillah Bapak dan Ibu, utamanya untuk ibu-ibu. Salah-salah ini nyantam si kepeteng. Lihat lagi direbek. Gue belum gak terima. Kita lajengaken. Sampun. Soalnya bu ending 14 ya 14. Ketemu dulu wedok wis. Nek kula ana singgetan Gus. Kula ana kotak dhewe-dhewe sing cakar-cakaran. Ibrahim bin Ishaq Al-Harbi setelah mendapatkan kiriman dari tamu yang mengaku tetangganya yang berisikan makanan-makanan dan uang
500.000 dirham. Sehingga anaknya malam itu bisa makan dengan kenyangnya. Paginya dia bisa mengembalikan hutang-hutang yang persis 500.000 dirham. Sesuai dengan pemberian tetangganya. Paginya Bapak dan Ibu, ada tamu yang datang. Dia menuntun unta, yang mana unta itu sangat syarat dengan beban pembawaannya, barang-barang bawaannya. Lalu persis berhenti di gerbang pintunya Ibrahim. Pas pada saat itu Ibrahim duduk-duduk di depan pintu rumahnya. Orang itu mengikat untanya di pagar lalu bertanya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Saya mau bertanya rumahnya Ibrahim Al-Harbi itu yang di mana?" "Saya ini Al-Harbi." "Alhamdulillah. Saya tidak payah-payah mencari rumahnya Al-Harbi." Lalu diturunkanlah barang-barangnya itu tadi. Bebannya berat sekali Bapak Ibu. Ada gandum, ada tepung, ada gula, ada daging. Dan ada sayur-mayurnya. Ada menteganya. Ulat saya mata kula. Setelah diusung ke dalam rumah Bapak dan Ibu, ternyata banyak sekali bawaan orang-orang itu. Bapak dan Ibu, lain lagi dengan orang yang membawa barang-barang dinaikkan dalam untanya itu tadi. Ditanya oleh Ibrahim, "Dari siapakah ini?" "Ini kiriman dari seseorang dari Khurasan." "Jauh Bu, Khurasan Mekah itu jauh sekali." Padahal Ibrahim berada di Baghdad. Jauh sekali. "Siapa namanya?" "Saya tidak boleh untuk memberikan tahu nama si pengirim." Inilah Bu contoh yang katanya Bu Guru Rom karo Pak Guru Harvin walik nggih. Yes walik neh dhewe. Orang yang memberi yang baik itu tangan kanan memberi, tangan kiri jangan sampai tahu. Ini yang dipraktekkan oleh orang Khurasan kepada Ibrahim. Baiklah Bapak, saya penggal 1 lembar saja. Karena sudah malam. Astagfirullah, jam 10 kurang loro ya. Bapak dan Ibu, sepeninggal orang itu tadi, Ibrahim ada lagi ini, bin Jabir, bercerita tentang Ibrahim bin Al-Harbi. Kemarin kan sudah dijelaskan oleh Gus Rom. Akeh Ibrahim, akeh Muhammad, ning bin ini sing ora padha. Makanya di Timur Tengah itu belakangnya ada bin. Untuk mengetahui bapak iki sapa. Bin Mursani, Sukma Ayu, Arum Dalu bin Mursani, umpamane ngoten. Ibuke bin Suminah, binti Suminah. Lho jare Bu Artini, iku binti Dian binti Suartini. Sukma Ayu, Arum Dalu, bintine dudu buntine
seorang ulama yang sangat mulia, Bapak dan Ibu Ibrahim itu. Nah, undangannya gampang, binti saat ini teko komentar, kalau Pak Kayu jadi rokok sumetan. Supaya bapaknya nyewedat rokok di sini. Ini kayu, ini nyokok untumu. Bapak dan Ibu, Ibrahim bin Al-Harbi adalah seorang ulama ahli tafsir, ahli hadis, dan ahli fikih. Orangnya jujur, tidak congkak, tidak sombong. Alim lagi. Kayak orang Arun Daru. Dermawan. Welas asih. Gelem kumpul marang sapa wae. Orang bedak-bedak ke. Aku lagi ini kelingan Kusuyuti. Kata apa nak melayu rene. Kausan. Sikile keplek. Cak, terang jawab aku. Oh saya Gus, cuma gulanya kakean. Iya, gula sini aku ngilangin. Cak melaku-melaku bar sepur, monggo. Iwang loro runtah runtung rempon. Iman saya kira hati aku raiso melaku-melaku bareng meneh. Bahkan ia suka bercanda. Tekun beribadah dan selalu baik kepada siapa saja. Bahkan di Baghdad pada zamannya, di penduduk situ, ia adalah seorang ahli fikih yang diakui oleh orang Baghdad. Setiap Jumat ia menggelar pengajian di Masjid Jami. Jadi setiap Jumat menggelar pengajian. Kalau dia dulu, alhamdulillah bisa bendino. Dan alhamdulillah lagi, penjenengan istiqomah, amin. Inilah Bapak yang membanggakan saya sebagai orang yang tidak mempunyai kredibel apa-apa. Namun dikehendaki oleh Allah untuk menjadi babu panjenengan sedaya. Amin. Bahkan sampai-sampai Ibrahim bin Jabir menceritakan pengalamannya pada saat beliau ikut pengajian. Di majelis pengajiannya Ibrahim bin Al-Harbi setiap Jum'ah. Setiap Jum'ah pengajian. Pada saat kali yang sekian, dari Jumat-Jumat yang dilalui dengan pengajian itu, di majelisnya Ibrahim Al-Harbi, Ibrahim bin Jabir, tak jeluk Jabir mawon nggih, jabatan bingung jenengan. Nggih. Jam tak batune kok ora lek kereng-kereng. Bin Jabir pada saat sekian kalinya mengikuti pengajian di majelis pengajiannya Ibrahim bin Al-Harbi, dia melihat ada dua pemuda tampan. Dua pemuda ini hampir-hampir bisa dikatakan kayak kembar, padahal berlainan, hanya berkawan saja. Sampai-sampai Jabir mengatakan, dua jasad satu ruh. Karena penampilannya, gerak-geriknya, lagak lagunya mirip. Bapak dan Ibu. Sehingga pada sekian kalinya lagi, Jabir datang ke pengajian majelis Al-Harbi. Pemuda yang satunya nggak datang, tapi pemuda yang satu ini datang, yang tampan ini. Namun dengan mata cekung, wajahnya pucat. Ada apa gerangan ini? Dan nampak kesedihan yang dalam. Dilihat dari sorot matanya, kelihatan sekali bahwa dia sedih sekali. Jabir duduk di sebelahnya pemuda ini yang tanpa sadari oleh si pemuda ini bahwa Jabir sebetulnya
menelaah goleki sebab-sebab arek sing mirip rupane iki kok mek teko siji ana apa. Bapak dan Ibu, setelah besoknya, Jumat depannya, yang anak datang pada Jumat itu tadi, yang mukanya pucat itu tadi nggak bisa datang, tapi yang pemuda satunya datang, wajahnya sama, pucat. Meripatnya pun cowong. Nggak oleh dikarani cekung, cowong. Seperti orang yang menanggung kesedihan yang dalam sekali. Lalu pada saat ditanya, katanya ia sedang sedih. Ditanya oleh Jabil. Saya sedih sekali. Kenapa engkau bersedih? Lantaran saya harus berpisah dengan teman yang aku cintai. Pisah yang bagaimana? Temanku yang namanya Suhartini. Saya pamiti, saya ke Tibet. Tidak boleh, aku jadi sedih. Yang kedua kalinya saya juga pamit, mau ke Trenggalek, enggak oleh, malah dipentelengi, aku ya sedih. Iki makanya dipentelengi, jadinya aja ngono po. Ya kok enggak ada pentelengi musret. Jane kepenak kok nglageni bapakmu kepenak kok yang. Umbaren ngene pokok sak ambak-ambakane culno wis. Iku tok ya. Wis saiki nek tak kat neh. 10.000 ya. Tak tok neh menan lagi. Aku duwe wedhus. Tak taleni gulune. Terus di sekitarnya itu jaraknya 50 meter. Itu ada suket lemu-lemu. Wedhus ana apa kanane mineral? Lah mesti suket ta? Nah taliku itu bisa meter. Terus ya apa carane wedhus iku iso mangan suket? Wis 10.000. Si tembelen dhisik tumrap wong njaluk lagu nu tembel dhisik kendane. Ah wis. Ayan. Kira ra gelem. Wis. Alhamdulillah. Bener ning kurang bener 10.000. Jenenge payahmu iki ku. Saya. Ayo. Sing bener taline gulu iku mau ya menyen tak kandhane taline gulu kaya. Trimo le. Wong ngene sing ora diterima. Ayo. Oke. Alhamdulillah. Ya bedean sik no. Jawaban udah sing lengkap. Gulune bener ngono nggih. Lah iya wis taline sak meter. Ayo bener no, 50.000 lah bener. Masih duitku dirampas bukmu lho sing duwe lho. Aku tok iki. Gaji kan 5 juta galah lho le sampe ndase. Ndase. Guys,
Makane nenten bedhekan diteliti dhisik. Sing kula taleni wau napane? Pamparis pinten? Jarake suket pinten meter? Apa wedhuse tak taleni ning ngene wit? Ayo ucul dhewe lho. Lah mitaline ning gulu dawane sak meter lha niku ngoten sih. Napa kok cencang? Wis aku goblok kabeh. Ya otong. Nomor rak tutuki. Oh, wengkole ana ambune mayit kok malah. Tiatele malam Jumat. Kowe ijen. Kita lanjutkan Bapak Ibu. Setelah kepiting ditalani gulune wedhus. Allahu Akbar. Kalau menungso ngene ngono. Gadekne nduk bapakmu iki. Ndek ngene gaden sik ngepal. Setelah ditanya pemuda tadi, pemuda yang satunya kelihatan sudah sekong kayak tadi, terus Jumat depannya yang ikut pengajian adalah pemuda satunya. Ditanya oleh Jabir, kenapa kamu sedih? Aku sangat sedih. Karena harus berpisah dengan temanku yang aku cintai. Mereka berlomba untuk datang lebih awal. Saling berlebut duduk lebih dulu di majelisan Ibrahim bin Harbi. Jadi mau perkara ditinggal disi-disian mulai teko ning ngene majelis pengajian. Ketun bu arek iku mungkin njaluk bareng ae ngono. Nek siji-sijine ninggal, sijine lara atine. Sijine ninggal, sijine lara atine. Persis kaya wong arep dalu. Berlomba-lomba ingin mendahului. Tapi kleru dalane mampir dhisik ning Alpa. Subhanallah, golek kebagusan ya kok eker-ekeran, ndak ngono lek eman-eman padha adohe omahe melangkah padahal oleh pahala lha tinggal eker-ekeran. Hilang pahalane oleh kesele Bapak Ibu. Nek gak percaya meneh Gus Rom sing kene nyuwun pirsa. Diperlas nih benjing karo Gus Rom dijelasne temenan. Pelantun ayatnya Gus Rom sing nyacap bedes niki. Ya. Man temu ngalus ya lho. Ajare Joko sik gendeng iku bedes. Jadi hanya berlomba-lomba ingin datang lebih awal. Akhirnya nyatane atine lak siji-sijine mergone ora ndodoki. Bareng nek ya sak mongso-mongso. Nek padha lunggari yang sing dhisik timbane kepancal waktu. Bukan kalau lebih enak di sini. Bisa bercengkerama. Ya apa sampean wingi hasilé sapa ngokne ya cacate wong elek iku. Dise cacate babu iku wingi iso apa nek kepiting ngono kae. Hal yang demikian yang tidak disadari oleh keteguhan hati dan suci mulianya hati Bapak Ibu. Menimbulkan dengki iri, inilah yang tidak boleh. Ya biarlah. Dia lebih dulu bareng si A, si B. Diudungane Buddha selamat mulai selamat. Ojo sampai maring jadi mental. Iku nek balik ning awake dhewe kepengin dadi mental temen apa ya ora susah kaya. Oh iya? Sadar? Sadar. Pusat. Si pusat itu ini dong.
Sehingga pada salah satu kesempatan, Jabir duduk dekat dengan salah satu mereka, pemuda yang pada saat itu hadir bersama-sama. Podo cowong yang mripate. Podo pucetir ini. Soalnya ngempet set. Nek ngarani kula mangkal. Mangkal orang ngerti bapakmu yang menjadi pak iki. Kandhane sandal digawe. Ojo dijal-jale dari meteng. Yungkor nyak muji bingung lagi ngene. Menan kuwi. Sikile sawayangan kaya Pak Manten. Boten keras dalu nggih. Sampun sak manten mawon nggih. Nggih dereng teko dungane lari kalih niki wau, tapi yang dibetulkan oleh Abu Ubaidillah. Lajengaken nggih. Itu seneng aku lagi nggih. Sitok lambe abang nggih. Nasi cendangnya nana tuh. Ulur nyamuk sih. Allahu Akbar. Pinjing-pinjingan sampai malam minggu nggih. Nggih muga-muga kula sampai malam minggu ning ngarep dereng dulu. Kalau mari kancing. Jabir duduk di antara kedua pemuda itu tadi. Badminton, wow! Krungu cocote kok kene. Tanganane opo yo banter lek bengok. Wah. Acara-acara kuwi masih banter ora krungu ae. Tapi mambengi ibumu malu guyu dhewe ning ruangan kon aku guyon bare-are iku. Mangan mie. Yo sono tempe, sing takon sing aneh-aneh Pak endi Pak ilang. Ada karena ini yang gregetno. Datang kulon masuk kecap iwak. Masih mie uyah tok iwak uyah. Le dekene ora tambahane cek gurih. Uyah. Iku suwal ku meneng terus sandene iku iwak suwal. Dadi padha cekikian tibake mboke ngringekne. Nang ngomah dhewe suwe kenduk-kenduk. Tak pikir nangis. Bangun kebukan tapi lho. Pancen wayah dudu wayah Pak jam 2 arep salat bengi, mbadok dhisik. Oh iku nggih barokah rahmate Allah nggih dinikmati aja. Nah, lak ngono to. Muga-muga ya le barokah lan lemu ya le ya. Salah. Masih mek sego kangkung tok le. Pake ya sambrokan kok le. Nggih. Nek gurung wayahe, aja. Tak beberapa lama Bapak dan Ibu, pemuda yang dipisahkan oleh tempat duduknya Jabir tadi di kiri, yang satunya di kanan yang satunya. Lalu pemuda yang baru datang, artinya yang duduk di sebelah kanannya Jabir ini tadi. Lingak-lingak-linguk, muncalnya buntelan kertas, gulungan kertas di tengah-tengah majelis pelak. Jabir diam-diam memperhatikan bahwa pemuda ini tadi melemparkan gulungan atau lipatan kertas ke tengah majelis. Andilalah.
ujuk-ujuk. Dumadaan tiba-tiba. Jatuhnya persis di sebelahnya agak depan Abu Ubaidillah. Ini ulama tulung juga Bapak Ibu. Kayak Syekh Abdul Salikin niki. Nggih, nek tuku kulkas mriki. Lalu diambillah oleh Ubaidillah. Dibuka. Tulisannya nyedakno elek, ndonga elek kon ngamini jamaah. Nyedakne ndongakne ning ngene kancane sing ora disenengi iki mau koclok ora? Akan tetapi Ubaidillah, untung Ubaidillah yang mendapatkan lipatan kertas itu tadi sehingga mari diamini. Aku sing ndongani. Dirubah kalimat doanya itu menjadi indah sekali. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa sallim barakatuhu ta'ala fi khalqil ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, rukunkanlah mereka berdua. Rukunkanlah mereka semua satu majelis. Satukanlah hati mereka. Satukan hati satu majelis. Jadikanlah hal itu termasuk sesuatu yang dapat mendekatkan kepadamu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inilah doanya Bapak Ibu. Dirubah oleh Ubaidillah. Orang-orang yang hadir mengamini doa itu semua seperti kita itu tadi. Mudah-mudahan kita kena syafaatnya Bapak Ibu nggih dan barokahnya nggih. Balik rukunnya nggih. Sing apik nggih. Amin. Bakal barokah. Tumomo temenan donga panjenengan rukun. Muga-muga sesuk ana perubahan. Amin. Kertas tadi lalu dilipat dan oleh Ubaidillah dibuang prung. Namun Jabir diam-diam memperhatikan. Lalu pura-pura keluar, diambillah kertas itu, lalu dibuka, ternyata setelah dibuka oleh Jabir, isinya, semoga Allah mengampuni seorang hamba yang membantu mendamaikan dua orang sahabat karib yang sangat rukun. Saya ulang, terus ini kalimatnya, dipedai mau meleto, kan ya. Semoga Allah mengampuni seorang hamba yang membantu mendamaikan dua orang sahabat karib yang rukun. Nah, greget ini. Membantu. Mendamaikan. Tapi ini sudah, bukan ini kebalikannya jane tulisannya. Iki dibuang ambek Ubaidillah mesti dirubah meneh. Sing asline wae arek niki wong pun dirubah. Lah sing onek niku dongane Jabir dhewe ditulis ning kertas. Yang orang tidak tahu. Ini kehebatan si Ubaidillah. Nah, kertas yang dibuang itu tadi untuk menarik perhatian orang lain agar diambil lalu dibacanya. Kalau dibaca itu nyedakne uang kan padha kuculuke ulama. Sehingga dirubah. Dirubah nyuwun maring Allah, wong-wong sing dongane elek marang kerukunane wong ojo sampai wong-wong mau rukun, akhirnya muga-muga disepuro dening Allah. Kan begitu maksudnya ini. Yang selanjutnya lalu menjadi terpisah oleh ulah. Saya ulang Bapak Ibu. Semoga Allah mengampuni seorang hamba yang membantu mendamaikan dua orang sahabat karib yang sangat rukun. Lalu menjadi terpisah oleh ulah. Ulah ini apa sih? Bukan gawe ya. Oleh ulah seorang yang mengadu domba keduanya. Jadi antara Pak Solikin Mbak Nisya pecah diadu domba. Antara Kula Mbak Guang pecah diadu domba. Siapa? Angan-angan. Angan-angan yang merasa benar dan baik sendiri. Inilah orang ketiga yang berbahaya.
Bapak dan Ibu, kehebatan doa dari Ubaidillah tadi. Pada pengajian Jumat berikutnya, kedua pemuda itu menjadi rukun, Bapak dan Ibu. Muga-muga kula panjenengan sesuk kabarokahan, amin. Gak ono ganjelan siji jine, amin. Krana kabeh ku mau padha golek kangge sanguning pati. Tinimbangane kula panjenengan ben sore tunuk-tunuk rene wis kesel kudanan entek bensin pira PP. Lah kok malah disiki angen-angen rumangsa bener lan apik dhewe. Alhamdulillah, lek ora ngene iki muga-muga ndak diparing ana ngapura dening Allah dilingno. Eman Bapak Ibu, cacat kula mata kula jiwa kula raga kula roh kula bendina kloyongan bengi nyuwun ridane Allah kangge panjenengan sedaya malah sing dicuwune kok kaya ngene. Ngapunten nggih mboten pamer. Mboten uji-uji untuk pemberi semang. Muga-muga napa ingkang kula aturke niki dipun ridhoi dening Allah. Dan wonten klintu-klintune muga kula dipun sepura dening Allah lan panjenengan apura nggih. Karek titik penutup. Pun kula sebar sak lembar kok. Pada pengajian Jumat berikutnya pemuda itu sudah datang dalam keadaan rukun kembali, rangkul-rangkulan kembali, bersenyum dengan penuh ceria seperti semula. Sebelum diadu oleh angan-angannya sendiri. Yang bahaya ada tiga lagi yang nunggangi, ngeleboni, nyetani, ngentongi, ngirusi panganan. Aku berkata kepada Abu Ubaidah, aku yakin Abu Ubaidah, berkat doamu Allah mengabulkan sehingga menjadi rukun di majelis. Amin. Muga-muga dongane saka Pak Ram sing kula wakili niku wau saged barokai. Jamaah saged rukun malih. Karena saking ridhanipun lan rahmate Allah. Dan yang terakhir Bapak Ibu, ulama yang satu ini benar-benar memang hebat. Abu Ubaidah. Pada tahun itu aku ikut menunaikan ibadah haji. Bersama rombongan. Aku seolah-olah melihat dua orang pemuda tersebut telah dalam keadaan menjalani ihram. Antara Mina dan Arafah. Atau Bu? Ya sikam ya. Eman menanya ora sementara. Dan aku melihat kedua pemuda itu sampai tua tetap rukun. Sampai rambutnya putih, melaku sampai. Kepesok sing konang wedok mah. Wong tua kok lanang mbek wedok lek mlaku les siji lho, Bu. Nek wong tua lanang neh. Tapi lek wong tua wedok mah. Wis remuk nah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.